Babsong lamsuku jotono kolom tu YouTube channel mungkai tini nor nugui mangkana komotamo Sri kuso kasamani Sony Sramjak iko naji obo rong romani nong baga ang video tu khai ka babsong ang gedegma salomunyo ang samung khaimani video upload khaide gya ngai tinai ni wan suka samung ni video no kisa upload khaini on nai ngai ko naji mo amoko medal primer fully pajak ngai mo norok soni rong nani tongkai tam khlai nang norok ang to first video rujak tini video to just ang rong romar si punungai tai norok o color rok bahing jak na chujaka comment khai chadi kai ang fully punungai naji kamu color ta medal prime fully pajak iki rok red oxide fully pajak babsong no honimano tam video abot hai upload khai nai kai ani channel ka ang bisibak samno tuise khulug mani ba ang samno video no bisibak ang upload khai nai na okala na chuta ka sadi get okala rong jak nok nui mana ang phunung nai nong no babsong norok tai mohke norni nogrok gedok rong rjanai tongkai sungno khlariman samung ko ek post fully peke mo wani ma phonglai buno rong somonyo wani ma phulo ko na dia saka fully peke kain rano YouTube channel bising pinrok babsong nok jarka samung sungnai tong samung sungi manana kubunga samung tu nyong to upload khayo electric wiring plumber painting opai samur khayo kainok sungi manana ko aji fully pekya babsong norok o video no chatak tong norok like share kaji tai subscribe kanya ta pogdi tamkai norong suba so belai kenau ko get naji get dongman bahingka mo ko phatat tai tanero okala rok mana musung sungkodi ang side nai bo color bumu kona finishing bahingka babsong complete nikha enro bai buskang salo hang nang bagi video tu phayunai norok turing tu not channel bai te norok bo samung tui srna musung ano comment khai chadi ang nang bagi tu phanya na jotno no paithago jotno tewasa hambai